patimungo haino hai sak dukhu mankha khoroknwi. Patimung patikha Bubagrakhor amchaini Godhor Ashramni amchaio. Patimung patikha auto bai Maruti malkhung. Patimungo kainwi fire service ni malkhung tlangwi thangkha sakham nogo. Omo hai patimung salka thanani amchaio pati phano thanani naimwthangrok phaikha kerang malti khe. Bubagrakhor agulio horni jorao bike, auto bai eba kubuni malkhungrok aswk khe doui chalok laio, phiyaba hasteni naimwthangrok thuwi tongmani bagwi abono mokol nukya. Phasal horni dam 12 tamani jorao TR06A 0602 numberni malkhung doui phaiwi tongmani. Tei kaisa bwkhagobo TR01B 3262 numberni auto bo doui phaimani yagulo kainwino thutai laikha. Paithago amchaini lukurokni chubachu bai fire service ni malkhung bai khe GB sakham nogo twlang thangkha khoroknwi sak dukhu manaino. Patimung twi amchaini lukurok tamo sakha nainaidi. Rescue করতে দেখলাম আমরা। Public rescue প্রথমে করতে আসলো অ্যান্ড তারা রিট্রিভ করছে, যারা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে তারা অটো থেকে বাইর করা হয়েছে। অ্যান্ড তারপরে অ্যাম্বুলেন্স তারা আইছে, পুলিশ আইছে, ফায়ার ব্রিগেডের দুটা গাড়ি আইছে, ambulance and police দুজন আইছে, দুটা গাড়ি। থানা থেকে কি কোনো গাড়ি আইছিল? থানা থেকে গাড়ি আইছে, yes. And even গাড়ি আসার আগেও অনেকজন পুলিশ দৌড়ায় আইতেছিল, এটা আমরা দেখছিলাম। মানে পুলিশ দৌড়ায় আইতেছিল? 5 মিনিটের মধ্যেই পুলিশ চলে আসছে। না, থানায় তো বাইক নিয়ে কে জানি গেল। গাড়ি এসছে, fire service, ambulance সবই এসছে। তো বাইক নিয়ে কে থানায় গিয়েছিল কথা জানানো নিয়ে কে থানায় গেছে সেটা ঠিক বলতে পারছি না। আমার আসার আগে হয়তো দুই একজন আমার ভাইরা ছিল, যারা কল করেছে, হয়তো কল করার পরে গাড়িটা কোন দিক থেকে এসেছিল আপনি জানেন? সেটা ঠিক আমি জানি না ঠিক, আমি সামনে ছিলাম না তৎক্ষণাৎ। আমার আগে আরো দুজন, আরো অনেকজন লোক ছিল, ওরা জানতে পারবে, মানে exactly details. Ni paithak jorao salka thanani police rok phaiwi lahar patimani kainwi auto tei malkhungno tlangwi thangkha thanao.